إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وأما بعد، قال صلى الله عليه وسلم، le prophète Muhammad صلى الله عليه وسلم, dan enn hadith ki trouv dan Musnad Ahmad, dedan, li dir nou, "الرؤيا ثلاثة", rev exis an trwa kategori, an trwa espes. Ena trwa kalite rev dan din Allah. Li dir, "فالرؤيا الصالحة", kanta bon rev ki enn personn li fer, "بشرى من الله عز وجل", sa se enn bonn nouvel de lapar Allahu Jalla wa Ala. Mes chers frères et sœurs en islam, mo enn personn, mo al dormi leswar, mo reve, mo pe fer tawaf Kaaba, ena ihram lor mwa, mo dan Arafat, enn bon rev. Sa li vinn depi Allah. Oubien mo reve, mo gagn enn loto Mercedes oubien enn BM, enn bon rev. Kan mo somey kase, mo kontan. Mo kontan. Kone sa rev la, li vinn depi Allah. Nou pa la pou liste tou bann bon rev ki existe, me ninport ki bon rev ki nou fer, li kapav enn ti rev oubien enn long rev, seki bon, et sir e sertin ki li vinn depi Rabbul Alamin. Rasoul صلى الله عليه وسلم dir nou, "والرؤيا تحزينا من الشيطان." Kanta deziem kategori rev ki ena, se rev, se shaytan fer enn personn sagrin. Sa deziem kalite la, ser frer e ser, sa li vinn depi demon, le modi. Ki so bi atraver sa rev la, se li fer sa personn la sagrin. Nou trouve enn personn, inn al dormi, linn reve, linn separe avek so madam. Kouma li leve, li gagn sagrin. So lestoma koumans sere. Oubien li reve, so komers inn fer fayit, inn fer defet. Kan so somey kase, li lev dan enn leta de sagrin, li tris. Kone se shaytan ki vinn fatig li dan so somey. Answit, Rasoul صلى الله عليه وسلم li dir, "والرؤيا من الشيء يحدث به الإنسان نفسه." Kanta trwaziem kalite rev, li dir nou, se enn kiksoz ki enn personn li koz avek limem konsernan sa. Bann detay pou vini dan bann lot hadith, inshallah. Answit, Rasoulullah صلى الله عليه وسلم dir nou, "فإذا رأى أحدكم ما يكره فلا يحدث أحدا وليقم فليصل." Li dir nou, si kikenn parmi nou finn fer enn rev ki li deteste, enn move rev, alor ki li pa rakont sa personn e ki li fer namaz. Si mo enn personn, mo al dormi, mo fer enn move rev, atraver sa rev la, shaytan inn fer mwa gagn sagrin, kan mo leve, selwi ki pe dormi akote mwa lor lili, kapav mo madam, kapav mo misie, pa rakont li. Ni mama, ni papa, ni zanfan, ni personn, mo pa rakont sa rev la. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsey nou pou nou fer namaz. Ser frer e ser an Islam, size ki avek nou pou azordi dan nou khotba, dan sa kelke minit la, se pa enn explikasion lor rev. Non. Me seki avek nou dan sa kelke minit la, inshallah, se move rev selman. Nou pa la pou al explik tou le trwa kalite rev, non. Me size ki avek nou, se move rev. Kan mo fer move rev, ki Lislam finn konsey mwa pou mo fer an retour? Se sa nou size. Nou pou trouve ena kelke bann hadith li pou repete. Kelke bann wordings, bann parol dan bann hadith la, li pou parey, me selman nou pou trouv bann mezir, li pou diferan. Bann mezir la, li pou diferan. Lot hadith ki avek nou, ankor enn fwa, dan Musnad Ahmad, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ar-ru'ya thalathatun." Ena trwa kalite rev. Li dir nou, "Fa bushra min Allah." Li dir nou, bonn nouvel li vinn depi Allah, savedir si mo'nn fer enn bon rev, sa li vinn depi Allah Jalla wa Ala. Deziem, li dir, "Wa takhwifun min ash-shaytan." Li dir deziem kalite rev, se enn personn, Shaytan, li fer li gagn per. Li fer li gagn per. Dan premie hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Shaytan fer li sagrin. Deziem hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, Shaytan fer mwa gagn per. De fason, de kalite move rev ena. Enn, Shaytan vinn fer mwa gagn sagrin. Deziem, Shaytan fer mwa gagn per. Enn personn li kapav al dormi, pandan ki li dan so somey, li reve, rekin pe manz li, li dan enn lamar disan. Kouma li leve, li koumans panike, li gagn bann palpitasion, li koumans gagn per, li transpir gro. Se Shaytan ki vinn zwenn li. Oubien li reve, li pe sap lao, li pe tonbe dan loter. Li leve, li koumans kriye. Li kriye, li koumans tate. Sa kone Shaytan inn vinn zwe avek sa dimoun la. Sa bann rev la, li vinn depi Shaytan, non pli depi Allah. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa hadithun nafs", se enn personn li koz avek limem. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir, "Fa idha ra'a ahadukum ru'ya tu'jibuhu", si kikenn parmi nou finn fer enn rev, ki sa finn emervey li, li kontan sa rev la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Falyaqussaha in sha." Si nou oule, nou kapav rakonte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir mwa kan mo fer bon rev, al rakonte, non. Li'nn dir mwa kan to'nn fer enn bon rev, si to oule to rakonte. Dan lot hadith, li dir, "Falyahmadillah", ki nou glorifie Allah. Mwa, mo swazire, swa mo rakonte, swa mo pa rakonte. Kan mo fer enn bon rev, li depann de mwa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Wa idha ra'a shay'an yakrahuhu." Me si to'nn fer enn rev ki ladan to pa'nn kontan, enn rev ki, ofet, li'nn trouv enn kiksoz ki li deteste, li pa'nn kontan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fala yaqussuhu ala ahadin." Pa rakont sa personn. Si nou'nn fer enn move rev, "Walyaqum falyusalli." Ki sa personn la, li fer namaz. Ankor enn fwa. Dan lot hadith mintnan, ki trouv dan Ibn Majah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Inna ru'ya thalathun." Sertennman, rev li exis an trwa espes. Li dir, "Minha ahawilu min ash-shaytan liyahzuna biha ibn Adam." Li dir nou koumsa, lorer depi Shaytan pou fer zanfan Adam alayhi salam sagrin. Enn parmi sa bann rev la, kouma nou dir, se move rev. Kot Shaytan li vini, li vinn pou fer zanfan Adam alayhi salam sagrin, tris. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Wa minha ma yaghummuhu bir-rajul fi yaqadhatihi fayarahu fi manamihi." Swiv mintnan. Li dir nou deziem kategori la, Seki enn personn li pans lor la pandan ki li eveye e alor li trouv sa dan so rev. Fer koumadir ena enn personn, li enn peser, li lapes, li lor lamer toulezour, li lapes pwason, li lapes krab, li ena so bann lalign file, so bann apa. Kan li al dormi leswar, li kapav arive, li rev lamer. Kifer? Parski telman li ladan toulezour, sa inn res so latet. Oubien de lot kote, nou trouve enn dimoun, li pe marse lor sime, li inn trouv enn aksidan. Li trouv enn aksidan, sa inn res dan so latet, li trouv dimoun la inn mor devan li. Aswar kan li pe dormi, li arive al pans sa. Parski lazourne telman li trouv sa, sa inn res dan so latet, li pans sa aswar. Oubien nou kapav trouv enn dimoun, li travay dan patisri, li vann gato, tou kalite gato, ena so napolitenn, ena so tart banann, so zenwaz. Pandan ki li pe dormi, li arive rev napolitenn. Li arive rev pin rezin oubien tart banann. Kifer? Telman li ladan. Pandan ki li eveye, kan li pa pe dormi, kan li dan travay, telman li ladan, sa vinn dan so rev kan li dormi. Raporte par Jabir radiyallahu anhu, dan enn hadith ki trouv dan Muslim, li dir nou, عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال لأعرابي جاءه. Li dir nou enn bedwin ti vinn se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e li finn dir, li dir, إني حلمت أن رأسي قطع فأنا أتبعه. Li dir, ya Rasoulullah, li pe rakont rev ki li finn fer a Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, ya Rasoulullah, mo finn reve ki mo latet finn koupe. Dan so rev, li reve ki so likou inn sote. E li dir, mo pe swiv li. Li pe swiv so likou ki inn koupe kot sa, dan so rev. De la, kan li finn rakont sa move rev la a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, فزجره النبي صلى الله عليه وسلم وقال. Deswit, Leprofet finn reprimann li, finn ankoler avek li, e finn dir li. Ki finn dir li? لا تخبر بتلاعب الشيطان بك في المنام. Li dir li koumsa, pa rakont fars ki Shaytan finn zwe avek twa dan to somey. Enn bedwin, se enn personn ki abit dan bann dezer. Li fer enn move rev. Kan li fer enn move rev, li vinn get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Li rakont sa move rev la a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. De la, Leprofet finn ankoler avek li. Li dir li pa rakont sa move rev la. Pa rakont fars ki Shaytan finn zwe avek twa dan to rev. Ser frer, ser an Islam, ena defwa, enn personn, li fer enn move rev, enn mizilman, li fer enn move rev. Kan li fer sa move rev la, li koumans gagn per, li koumans afole. Ki li fer? Li telefonn enn dimoun, li koumans rakont sa dimoun la li fer enn move rev. Oubien la, li al rakont enn pros, oubien dan so travay, li al rakont bann la, li fer enn move rev. Sipa li trouv li pe mor, li trouv enn loto pe balye li, sipa li reve li pe kit dounia. Li al rakont sa dimoun. Li pena konesans, se par lignorans ki li al rakont sa dimoun. Aster li al rakont sa bann parey kouma li. Kan sa bedwin la finn dir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn move rev, eski Leprofet finn dir li, to'nn ramas shaytan, to'nn gagn sorselri? Kifer nou pe dir sa? Parski parmi bann sintom ki enn dimoun inn touse avek shaytan, li'nn ramas sorselri, li'nn gagn shaytan, se li fer kontinielman, li res fer move rev. Sak kout li dormi, de fwa, trwa fwa par semenn, kat fwa par semenn, oubien toulezour, li pans bann move kiksoz. Twalet, dimoun nwar, lisien nwar, li pans bann move kiksoz. Tou dimoun arive, nou fer enn move rev enn kou. Me si tou kou, souvan, souvan enn dimoun pe fer move rev, posib kelkepar ki ena shaytan lor li, li bizin al fer roqya. Kan sa dimoun la inn vinn get Leprofet, inn dir li, mo'nn fer move rev, ya Rasoulullah. Eski Leprofet inn dir li, to ena shaytan lor twa? To bizin fer roqya, to bizin fer sa? Non. Kifer, kouma nou pe dir, ena defwa enn mizilman ki pena konesans, li pa kouma nou, li vinn masjid souvan, li pa aprann konsernan din Allah, li fer enn move rev, li al rakont sa enn ki pena konesans kouma limem. Ala lot la, la dir li koumsa, to kone, kapav kikenn inn travay twa, inn fer sorselri, inn fer mesanste avek twa, be sa to bizin al get enn bourzouk. Get so lavi kouma konplike la. Nou trouve li al get tel dimoun, li al rakont li sa, pou dimoun la ed li, swadizan li pe per, atansion li mor, dan rev li trouve li pe mor. Li ale, dimoun la koumans tir kas avek li. Li koumans kit lot la, bann korek, li al ek enn lot. Finalman, li ale, li al tom dan lame bann sorsie, li al tom dan lame bann move dimoun. Bann la koumans pran kas avek li. E nou trouve finalman, kapav enn madam, li al get enn lot dimoun pou li al lor li, pou okip li. Ala nou trouve, finn ariv bann atousman sexiel. Inn al kot bann swadizan miadi, bann la inn lir lor li, inn trap li antie so lekor. Ki'nn arive? Akoz enn move rev. Enn move rev, get sa kot inn amenn li. Ziska mem ena dimoun al tom dan shirk. Bann la dir li, to'nn fer move rev, be tous dibwa, tous dibwa. Be li koumans met so tawakoul lor dibwa aster. Dibwa la gard deor, enpe letan li koumans pouri. Olie ki li met tawakoul lor Allah, li koumans met tawakoul lor dibwa. Ena dir li, kan to al dormi, met enn tayzong anba to lorye sa kou la. Kifer? Li al rakont sa bann ki pena konesans. Li pa ti bizin rakont sa. Li al tom dan bann move lame, ziska finalman li kapav al perdi so din tou. Dan sa bann sistem ki li koumans al rantre la. Dan enn lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan Sahih al-Bukhari, "Ar-ru'ya min Allah." Bon rev, li vinn depi Allah Jalla wa Ala, "Wal hulmu min ash-shaytan." Move rev, li vinn depi shaytan. Li dir, "Fa idha ra'a ahadukum shay'an yakrahuhu." Li dir nou, si kikenn parmi nou, nou finn trouv enn kiksoz ki nou deteste dan nou rev, nou finn fer enn move rev, mintnan, bann mezir la, li koumans sanze. Dan bann hadith ki nou'nn vini, pa rakonte e fer namaz. Mintnan, dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tann ki li dir, "Falyanfuth hina yastayqidhu thalatha marratin." Li dir ki li kras enn ti krase trwa fwa. Li dir koumsa, kan sa personn la finn fer move rev, so somey inn kase, ki li kras enn ti krase, koumsa. Trwa fwa. Swive, trwa fwa. Answit, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Wa yata'awwadh min sharriha fa innaha la tadurruhu." E li dir nou, sers proteksion avek Allah kont lemal sa rev la. Dir, "O Allah, protez mwa kont sa move rev ki mo finn fer la." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, sertennman, sa pa pou aport li okenn ditor. Parmi bann aksion ki nou fer, kan nou fer move rev, enn, nou pa rakont personn. Deziem, nou fer namaz. Trwaziem, nou kras enn ti krase trwa fwa. Lakestion ki se poz mintnan, ousa? Dan mo drwat ou dan mo gos? Lot hadith ki vini dan Sahih Muslim mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ar-ru'yatu saliha min Allah." Bon rev, li vinn depi Allah, "Wa ru'ya saw'u min ash-shaytan." Move rev depi shaytan. Li dir, "Faman ra'a ru'ya fakariha minhu shay'a." Li dir nou, si kikenn parmi nou inn fer enn rev ki li deteste, enn move rev, mintnan li dir, "Falyanfuth an yasarihi." Ki li kras enn ti krase dan so kote gos. Dan so kote gos. Sa trwa ti krase ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn mwa pou krase. Kot mo fer li? Adrwat ou agos? Hadith la kler, lapersonn li kras trwa ti krase kote gos. Answit li dir, "Wal yata'awwadh billah minash shaytan." Sers proteksion avek Allah kont shaytan le modi. Li dir nou, "La tadurruhu", sertennman sa pa pou aport li okenn ditor, sa move rev la. Hadith la kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "Wa la yukhbir biha ahadan", e napa rakont sa personn, "fa in ra'a ru'ya hasanatan", li dir nou, me si zot finn arive fer enn bon rev, enn zoli rev, ki zot kontan, kan somey inn kase, dimoun la inn kontan avek sa rev la. De la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "فليبشر ولا يخبر إلا من يحب." Li dir nou, nou pa rakont sa personn, exsepte a enn selwi ki nou kontan. Enn dimoun ki mo kone li pa pou zalou mwa, mo arive reve, mo'nn gagn bon tifi, enn bon fami, mo'nn fer nika. Si mo oule rakont sa bon rev la, dapre Lislam, mo gagn drwa. Permisibilite la, li la. Si mo oule. Me a kisannla ki mo rakont enn bon rev ki mo finn fer, mo rakont sa a enn personn ki mo kone kan mo'nn rakont li sa, an retour, li pa pou zalou mwa. An retour, li pa pou zalou mwa de sa bon rev ki mo finn fer la. Nou gagn lot hadith ki trouv dan Ibn Majah, ladan, ser frer ser an Islam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "إذا رأى أحدكم رؤيا يكرهها", kan enn kikenn parmi zot fer enn rev ki li deteste, ankor enn fwa enn move rev ki mo'nn fer, li dir, "فليتحول وليتفل عن يساره ثلاثا." Li dir nou ki li sanz so pozision dormi mintnan. E li dir ki li kras enn ti krase trwa fwa dan so kote gos. Subhanallah. Mo enn personn, kouma nou konn tre bien, li pa rekomande pou enn mizilman li dormi lor so vant. Dormi lor vant, li pa rekomande, li pa bon. Kan si enn personn li pe mont lor li limem, li pe al dormi, li pa pou gagn somey, li mont lor so vant, li pa korek, li pa bon, enn move aksion. Me si enn personn, pandan ki li pe dormi leswar, kan li leve lematin oubien dan lanwit, li lor so vant, sa enn lot kiksoz. Parski dan somey, li pa kone li, alor li res san so kote. Sa an pasan, kouma enn profi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, si nou fer enn move rev, parmi bann aksion ki mo fer, frer e ser ki ena liman, se mo sanz mo porte dormi. Si mo ti pe dormi kote gos, mo'nn arive fer sa move rev la, mo kapav dormi lor ledo, get plafon, oubien mo kapav vir kote drwat. Me selman ki mo bizin fer, sanz pozision. Si mo ti pe alonz lor ledo, mo pe dormi, mo arive fer enn move rev, mo sanz porte dormi. Mo kapav vir kote drwat, oubien mo kapav vir kote gos, me selman pa al lor mo vant. Sa se parmi bann aksion ki nou fer si nou finn arive fer enn move rev. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "وليسأل الله من خيرها وليتعوذ من شرها." E ki li demann Allah de so bien, e ki li sers proteksion avek Allah kont sa rev la, so lemal. Dan enn lot hadith ki trouv dan Sahih Muslim, ladan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "إذا رأى أحدكم رؤيا يكرهها." Li dir, kan kikenn parmi zot fer enn rev ki li deteste, enn move rev, li dir, "فليبصق عن يساره ثلاثا." Li dir nou ki sa personn la, li kras trwa fwa dan so kote gos. Nou remontre koumsa. Ziska mem sa dimoun ki pe dormi akote mwa la, li pa bizin kone mo'nn krase. Se pa for, non, bann ti krase. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, "وليستعذ بالله من الشيطان ثلاثا." E ki sa dimoun la, li dir, "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم," trwa fwa. Li kras trwa fwa, e trwa fwa, li demann Allah proteksion kont shaytan le modi. E li dir, "وليتحول عن جنبه الذي كان عليه," e ki sa personn la, li sanz so pozision lor lekel li ti ete. Ki li sanz so pozision dormi lor lekel li ti ete. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنوب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Chers frères et chères sœurs en islam, size ki avek nou pou azordi, kouma nou pe redir kouma enn rapel pou bann ki vinn an retar, se enn explikasion lor move rev. Lor move rev ki vinn depi Shaytan le modi. Atraver move rev, Shaytan oule fer ditor a enn personn ar de kiksoz. Swa li fer mwa sagrin, swa li fer mwa gagn per. Kanta bon rev, li vinn depi Allah. Bon rev, li vinn depi Allah. Mintnan, kan enn personn, enn selwi ki ena iman, ki li swa enn misie ou enn madam, si mo finn arive fer enn move rev, ki Lislam dir mwa lor la? Ki mo bizin fer an retour afin ki sa pa fer mwa ditor? Se sa nou expoze. Nou pou liste li alafin. Raporte par Muhammad ibn Munkadir radiyallahu anhu. Li dir, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فشكا إليه أهاويل يراها في المنام. Li dir nou enn personn finn vinn kot le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e li finn plegne ki li pe trouv bann kiksoz efreyan dan so rev. Enn personn inn vinn kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kifer? Parski kan lapersonn li dormi, li fer bann rev orib, bann move rev ki fer gagn per. Li vinn get le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Li pa'nn vinn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki kiksoz li pe reve li. Ya Rasoul-Allah, mo'nn rev sa, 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 sa. Non, li pa'nn fer detay. Li pa'nn amenn detay. An gro, li vinn, ya Rasoul-Allah, kan mo dormi, mo fer bann rev efreyan, mo gagn per. Li pe bizin solision pou so problem. Li al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. De la, le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, kan to mont lor to lili, kan nou mont lor lili, nou pe al dormi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li e finn ansegn nou enn dua pou nou lir. Kan nou finn lir sa dua la, an retour, Allahu Jalla wa Ala pou protez nou kont bann move rev. Kan mo pe mont lor lili, an dot mo, mo fini ferm laport pou bann move rev pa tous mwa par lapermision Allah. Koumsa, mo kapav fer enn bon somey, enn zoli somey, mo profit, mo lekor bien, mo repoze bien. Ki sa dua la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, أعوذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. Se kelke mo. Se kelke mo. Se pa enn dua ki longer enn paragraf oubien enn liv, non. Se kelke mo. Fer li vinn enn obligasion lor mwa pou aprann li avek lakonpreansion, e osi bien kan mo pe mont lor lili toulezour, mo lir li avan mo al dormi. An retour, inshallah, mo pou fer enn bon somey. Ki tradiksion de sa dua la? Se أعوذ بكلمات الله التامة, mo sers proteksion avek le parol parfe d'Allah. Answit, من غضبه, mo sers proteksion kont Allah so koler, وعقابه, mo sers proteksion kont Allah so pinision, e وشر عباده, kont lemal de so bann esklav, ومن همزات الشياطين, kont sizesion de bann Satan, bann shaytan, وأن يحضرون, e kont zot prezans. Le moman ki mo finn lir sa dua la avan, kan mo mont lor lili avan mo al dormi, mes chers frères et sœurs en islam, an retour, mo pou vinn enn personn ki pou gagn proteksion kont move rev, inshallah. Apar sa dua la, ena plizier bann adab, bann aksion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou pou nou met an pratik, pou nou lir avan nou al dormi. Mintnan, chers frères et sœurs, apre ki nou finn amenn tou sa bann hadith la e explikasion, nou amenn bann aksion ki nou fer kan nou fer enn move rev an lord. Li vinn an sink. Kan nou fer enn move rev, premie kiksoz, mo kras enn ti kraze trwa fwa dan mo gos. Premie, mo kras enn ti kraze trwa fwa dan mo gos. Deziem, Mo sers proteksion avek Allah trwa fwa kont shaytan e kont sa move rev la. Trwa fwa, mo demann Allah proteksion kont shaytan e sa move rev la. Trwaziem, mo sanz mo porte, mo pozision dormi. Mo kapav dormi lor ninport ki fason, exsepte mo pa al lor mo vant. Katriem, mo leve, mo fer namaz si mo oule. Mo leve, mo fer wazou, mo fer namaz si mo oule. Sinkiem, se mo pa rakont move rev la personn. Mem mo madam, mo misie, mo zanfan, dimoun ki mo pli kontan, mo pa rakont sa move rev la. Nou redir li, afin ki li rant dan nou lespri pli bien. Premie, mo kraz enn ti kraze trwa fwa dan mo kote gos. Deziem, mo demann Allah proteksion kont shaytan lemodi trwa fwa e kont sa move rev la. Trwaziem, mo sanz mo pozision dormi. Katriem, mo leve, mo fer namaz si mo oule. E sinkiem, mo pa rakont sa move rev la personn. Nou fer dwa avek Allah ki li fer nou benefisie avek seki nou finn ekoute e met an pratik. Nou fer dwa avek Allah ki touletan li protez nou kont shaytan lemodi. E nou fer dwa avek Allah ki lezour di Qiyama, li met nou dan Jannah al-Firdaus ansam avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قوموا لصلاتكم, debout pou namaz.